Bulisa umoya ingcwele, nibulisa utata, nibulisa otata befundisi bonke. Ndiyalibulisa lonke ibandla likaKristu. Ndisinisa izono zami zixolele, ndiyakholwa ngenye ilanga ndiyezulwini. Ndiyazalwa kwidolophu yasecala, ndihlala ngapha eCape Town. Amen. Silapha ke bazalwane ngexesha sekulomzuzu. Silapha kule nkonzo yasemnqamlezweni. Hallelujah. Sengaske nje ubani nobani anganyusa inhliziyo yakhe. Uyabona njengoba silapha kulomzuzu enhlizweni yami kuyavuka nje ukuthi sasikwixesha elinzima kakhulu. uYesu wayekwixesha elinzima kakhulu, ixesha lenhlungu. Silapha ngoku sikule nkonzo yasemnqamlezweni ukuze thina sonke sisindiswe. Kalixesha nemikhosi yamaZulu yayijonge ezantsi emhlabeni kuzwa kwenzeka injongo kaThixo uYesu wayethunywe yona. Ekuseni uJesu simshiye esezinkundleni zamatyala. Waphuma uJesu engenalo ityala, kodwa kwathi ngenxa yalizwi alathethwa ngabantu besithi igazi lakhe malibe phezu kwethu kunye nabantwana bethu, kwanyanzeleke yini enetyala engenalo? Kwanyanzeleke yini uYesu? Hayi bonkosi yami, wayoma mfana izawuxhelwa, wathi umhlabelelo wayehambe ngakhalasi, athi kwathi abaseRoma wayenjengemfu phambi kwabagwebi bayo. Sisenkonzweni yasemnqamlezweni wathula uJesu wathi cwaka, bembamba uJesu wathi cwaka. Hey Nkosi yami, ithi iBhayibhile uthi xa ngabanethetha uDavide, ithi iBhayibhile kuthi uJesu kwincwadi kaDavide uthi abantu abagwenxa bandingqingile ingathi ndingqingwe zizinja. Uthi jonga izandla zami neenyawo zami bazihlathule, amathambo ami ongangaphandle. Sikule nkonzo yasemnqamlezweni wayele ngemnqamlezweni. Haleluya, ukuze thina sonke sisindiswe. Wayele ngemnqamlezweni.
swe wayele kemamlezwe thola lonke ityala lethu sisemnqamlezweni sithi izandla zethu nawe nyusa inhliziyo yakho endoda eyalengana umhlabelelo kukho indudi eluhlaza engabiyelwanga apho Jesu bamlimaza khona kulandula iluhlaza apho Yesu wafa khona athi umhlabelelo wakhamisa ikhanda lakhe wafa egonaka Nkosi yami kwakunyanzelekile ukusathina sisidiswe ngamanxeba wakhe kwakunethwa kwakhe kutsho kusinde thina sikulonkonzo yasemnqamlezweni funa abantu abanyusa inhliziyo zabo hayi Nkosi yami uyabona njengoba sikule nkonzo yasemnqamlezweni kukhona lamazwi ayisaveni athethwa inkosi uYesu amazwi perfection kalaxesha uThixo wayedala wasebenza insuku eziyisaveni edala hayi bonkosi yami indalo emveni koba singenilisano satshintsha izinto wabuya uYesu esodala kwakhona esodala 7 words emnqamlezweni esodala bakudaleke nasempilweni yakho namhlanje makudaleke uYesu ndiyamthanda ilizwi nalizwi wayalithetha emnqamlezweni lalidala into kwabukuThixo adala izinto zenzeke uJesu wayibona intoba nabusatana wanakalisa ilizwe uThixo walidala ngelizwi lawuphinde lilunge ngamazwi lilunga ngamazwi semnqamlezweni kwavumi na ushiyeka senkonzweni yasemnqamlezweni nawe inhliziyo yakho makudaleke ntando yakho uJesu mayenzeke namhlanje mayenzeke kunabantu abamisiweyo phambi kwethu namhlanje abasothetha lamazwi sizovuka ukuthi uYesu wayesithini emnqamlezweni ngelixesha inkosi uYesu yayithetha ngoba kuyabonakala yathetha emnqamlezweni namhlanje sizova lamazwi nyusa nje inhliziyo yakho namhlanje senzele ikhaya senzele ikhaya
egameni kaJesu awusenzelwa
Hallelujah. Thatha ntubani bolisa umoya ingcwele khona phakathi kwethu. Bolisa uthatha umpostile ndibolisa wonke nje umzimba kaKristu Jesu uphela. Amen. Kwabanganaziyo ke ndingumfundisi ocwasi. Ndiyazalwa kapha enqamakho kwelazo sehlobo kuShazibane.
kodwa ngokushumayela nishumayela ngapha eGeorge. Amen. Sizocela ke sibalekeni kwincwadi kaLuka chapter number 23 sizofunda khona uverse number 34 iyedwa. Shwele baba shwele baba shwele baba hibano mosa shwele baba Sakela ko uyifunda ngeEnglish and then omnye umuntu andifundeleke ngesiXhosa. Incwadi kaLuka chapter number 23 verse 34. But Jesus said, "Forgive them, Father. They don't know what they are doing." Verse number 34. Wathi ke uYesu bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Amen. Sizo qhubekeka ke nalenkonzo yethu namhlanje. Konzo yokuthetha kwenkosi yethu uYesu Kristu emnqamlezweni. Apha siva uJesu ngalo lonke ixesha eli ebehamba endleleni ehamba esiwa ebehamba encwina ekuncwineni kwakhe wabuya bethwa abekelele emnqamlezweni abethwe axhonywe esiphambanweni. Wakusimva uJesu avula umlomo wakhe okokuqala eqalisa ukuthetha kodwa amazwi wabhekisayo akawabhekisa ebantwini this time akawabhekisi nakubani uyajika uyajonga kubawo wakhe wamthumayo ujonga kuye uthi bawo baxolele Koshiyame bakolele ngoba kwenzenjani abayazi lento abayenzayo. Uthani ufuna ukuthi bakolele nyanama abayazi lento abayenzayo. Bakolele kunento yenzekayo bazalwane kwincwadi yeGenesis chapter number 3 abethi iBhayibhile xa ithethayo kwaba khona ukuwa komuntu kwaqhawuka ubuhlobo phakathi koThixo nomuntu kwaqhawuka iconnection phakathi konxibelelwano lomuntu noThixo. Amen. Baphila abantu emhlabeni nje baphila beqothiwe bukhoneni bukaThixo. uThixo wathi emva koba onile umuntu wamkhophela ngaphandle ebukhoneni bakhe wathi kangangendlela olidelele ngayo ndinguThixo ndithatha izwi mna kodwa wena walithobela awufanelwanga nakubuhlale apha ebukhoneni bami hambane mkani apha. Ndithi iBhayibhile kwabekho uswethe ejikelezayo ukuze bangaze baphinda abantu bayongena badleke umthi wobomi ngoba bede kabili ixesha labantu umuntu aphinda yodla komthi wokuphila umthi wobomi wonke leminyaka abantu bebelindile bethe silinde uYesu kuye ozasikhulula
uJesu ebethelele emnqamlezweni uthi hayi man kunanto ehlukile kanye kunanto yaqhawukayo edela ndizobuyisa yona namhlanje ndizobuyisa ubunye ndizobuyisa ukuthi umuntu axolelane noThixo Bibhile bayithetha ngoKatimode ithi mnye kuphela umxolelanisi mnye kuphela akekho omnye umxolelanisa bazamile abantu emhlabeni bayazama bayoThixo ukuxolelanisa umuntu noThixo kodwa mnye umxolelanisi kuya nguYesu kuphela akekho omnye ayibo haleluya uJesu esemnqamlezweni into eyenzeka ngexesha ahamba Yesu emnqamlezweni wonke umuntu wayafika athathe ilitshe abethe uJesu athi mayivele njalena afike omnye ofuna ukukhaba akhabe afike omnye ofuna ukuthifela athifela afike omnye ofuna ukumhloba ingubo amhlobe ingubo ngoba isidima sakhe sasasiphalile hayibo uJesu wathi ndizokwehla ndizamhlabela ndishiya sami isidima ndizemntwini baxolela jonga mzalwane ungayithatha isekude lento nawe wakhona emnqamlezweni nawe walithatha ilitshe waphosa kuJesu wambetha nawe nama besingafuna ukubona besimonyaliswa besimbetha sithi Yesu lona usehlukanisa nento zethu kodwa wafika Jesu wathi noba kunjalo bawo baxolela bonke kala xesha uYesu linxila kala xesha uYesu thangisa ngomzimba kala xesha uYesu ungumbulali ngoba wazithatha zonke izono zehlabathi wasibeka phezu kwakhe wathanda wena bekufumntu wami ngona kufemna endaweni yakubetha umuntu wami ngona kubethwa yena hey ngosihamba sezohlala phansi kodwa kunanto Jesu wayithetha wathi baxolele bawo ithona lona mxolele naye nawe ngelo xesha wawukhona phambi komsobo kaThixo ethi mxolele nalowana akayazi lento yenza ubani uJesu wayengaze akabethelele kula mnqamlezo ngaba ngeke sabe sasidisa just because we didn't know ukuthi lo simbethelela kulona uzosikhulula namhlanje andikuthathayo kuwe enhlizweni yakho hayibo wena sesiphe sisono okanye lo muntu athi ngeke ndimxolele enhlizweni yakho ngoba wandenza into ephikanje komperisha lonto yakho uyijonge noJesu ebethelele emnqamlezweni kombi ekufanele ukuthi abenaxolo kuwena okanye kuJesu na uYesu wasibekela istandard sokuthi noba umuntu wenze intoni mxolele insindiso iqale emxolweni without uxolo ayikho insindiso that is why Jesu wathi bawa baxolele namhlanje enhlizweni yakho uthi nisindisiwe ndiyahamba ndiyakhonza Yesu every day ndibale phakathi iBhayibhile nsiyenkonzweni kodwa ungaxolo enhlizweni yakho laliphe lo zulu yakulo ngoba inkosi yethu Jesu yathi bawo baxolele ngoba bayazi into yenza cela unikezele inkosi esingafanelwanga loluthando olungaka esingafanelwanga See
wasikholela uYesu ngenxa yothandwa nalo uthando belungasifanelanga ithi iBhayibhile yamkayithetha kungoba uThixo sangamthuma unyana ubayilizwa likhwebe kodwa walithuma ukuze ihlabathi lisindiswe ngaye sasosindiswa uJesu wenza uxolo phakathi komuntu noThixo ukuze umuntu asindiswe sizophakamisa uNtata uRhoxa siphilise lesibili luthando esingafanelwa uphakamisa ingalo sakho I give the Holy Spirit, the Holy Vader, Apostel van die woning, met namens Broek Godfrey Roxel, Goklo, Brother Goklo. I'm born in Janssenville, but currently I stay in PE. We get our scripture in the book of Luke 23, verse 43. Luke chapter 23 verse 43. Jesus se antwoord was: ek verseker jou, vandag nog sal jy saam met my in die paradys wees. Amen. Verse number 43. uYesu wathi kuye, inene ndithi kuwe namhlanje uyakuba nam eparadisi. Let us make woman of man. Let us make man. And God had made man according the look of him. And God come by the man and ask the man and say, who told you that you are naked? Amen. He put us in the Garden of Eden, a pretty place to be. But he come and found us not at a real place. He found us at the wrong position and asked the question, who told you that you are naked? Certainly, because of our nakedness, is another Eden of his own. Is another Eden of his own. And after the nakedness of Eden, he said to the woman, you will produce and you will bring children in the world. After that, we become in a sun earth.
uzawuhlala kumhlaba lo unesono. So we are in a sin earth today. Kulomhlaba unesono namhlanje. When we are moving and doing and dwelling what we are doing, Xa sisenza yonke into esiyenzayo apha emhlabeni. he said to the man, Wathi kwindoda, the priests are there. The priests are there. abashumayeli bakhona. There's no need to send Lazarus to them. There's no reason to send Lazarus to them. Akukho sizathu sokuthumela uLazaro kubo. Because the priests are there. Kuba beshumayeli bakhona. Amen. Because we are in a world of sin. Kuba sisehlabathini eligcwele isono. And now God moved. uThixo uyahamba. He do his work on the earth. Wenza umsebenzi wakhe emhlabeni. And people found him guilty, but Wafumana abantu benetyala. people found God guilty. Bafumana uThixo enetyala. Listen carefully. People found God guilty, Bafumana uThixo enetyala. but not the governor found him guilty. Not the governor found him guilty. Kodwa uPilato zangamfumani enetyala. Amen. Because the people are in ruling. Kuba abantu baphethe basekongameni. And therefore today the people are in the sun, they rule the sun. Kuba abantu basesonweni balawula ngokwesono. Because of one day when they stand there, the guy stand next to him, and then that's why he was crucified with the guy who are in sin. Kungoba wabethelelwe emnqamlezweni nabantu abanesono yena engenaso. So that the new Eden, the new Jerusalem must be revealed to us. iJerusalem entsha kumele ityhilwe kuthi. And that's why this guy have heard about. Weva ngayo. Yes, listen to the preachers, why the preacher was preaching. Wamamela abashumayeli mhlaba beshumayela. But the other one, they never listened to the preacher, why they preaching. Omnye zange amamele mhla kwakushunyayela. That's why they say the thing, the consciousness come to him. Isazela sakhe samfikela. The consciousness come to him. Isazela samfikela. To hear him, the word of the Lord in his ears. Waliva ilizwi lenkosi uYesu He ezindlebeni said, zakhe. this man next to me Wathi le ndoda isecaleni is kwami. the King of Kings, Inkosi yamakhosi. the Lord of Lords. Inkosi yamakhosi. This man, Le ndoda I know him. ndiyamazi. And therefore he asked and say, Wabuza kuye. Lord, Wathi Nkosi, Lord, Nkosi, I want to be today with you in the paradise. ndifuna ukuba nawe eparadesi. Because of what his inner man has come up. Kuba indlela ekwenzeka ngayo. His inner man has come up into him. Ngendlela ekwenzeka ngayo kuye. And then when the inner man moved in his inside, Mhla weva ngaphakathi kuye. and therefore he said, Lord, Wathi Nkosi, I want to be with you ndifuna ukuba nawe today. namhlanje Today I want to be with you in paradise. eparadesi. Because the Lord knows, Kuba uThixo uyazi, uYesu and he uyazi. knows Naye uyazi. he have God in him, because God has plowed into him. Kuba uThixo unaye. God making out of the dust, uThixo wamenza and he ngothuli. know he must give back to God. Uyazi ukuthi makazibuyisele kuThixo. Are we prepared to pay today to give back to God, but we owing God? Namhlanje siyamtyala uNkulunkulu. Now God come back to him and say to him, uThixo wabuyela kuye wathi, he said to him, surely, surely, wathi shwele shwele. because Surely, ndiyaqinisekisa. today you will be me in the paradise. Namhlanje uzawuba nami eparadesi. Because of what? He never recognized. Kuba ngendlela angazange ayiqonde. He will get the answer that time. Wafumana impendulo kangelo xesheni. Because God had never asked him, where were you? What do you do? uYesu zangambuza ukuba ubuphi intoni oyenzayo. Why you are on this cross with me today? Zangambuza uba kutheni lapha emnqamlezweni But lapha. surely, surely, Kodwa wathi ndiyaqinisekisa you are in the paradise today. uzawuba separadesi namhlanje. Because you have asked for forgiveness. Kuba ucela uxolo. If you ask for forgiveness, Kuba ucela uxolo. you will never go into New Jerusalem. Uzazazi uye kwiNew Jerusalem ucela uxolo.
You must ask for forgiveness. Funa ucela uxolo. You must talk to God. Funa uthethe noYesu. If not talk to God, Ba uthethi naye. you will never go into the new Jerusalem. Ungene paradise entsha. You will remain by the old Eden. Uzawuhlala kule Eden indala. But the new one you will never see. Kule intsha sasungene kuyo. Today there's a chance. Namhlanje likhona ithuba. There's a chance today for you Kunethuba lakho namhlanje. to understand why this guy Uqonde kakuhle kutheni le ndoda. was uttered those words. Yayithetha lamazwi. You must change the mentality of thinking. Tshintsha ingqondo nendlela ocinga ngayo. You must change the mentality of seeing things. Tshintsha indlela obona ngayo izinto. You must change the mentality of working. Tshintsha indlela osebenza nendlela owenza ngayo. You must change the mentality of touching things. Indlela othinta ngayo izinto. Tshintsha. Because there's forgiveness. Kuba uxolo There is forgiveness. lukhona. Because anto emnandi bathi inimba. What is nice that they call it a Inimba is self-self. is consciousness. That thing is a nice thing. Into emnandi kakhulu. And I do not know why God installed in us. Andiyazi uThixo uyayifakela ntoni lento kuthi. I don't know why God installed in us. Asiyazi ukuthi wayifakelani But uNkulunkulu. there was a reason. Kodwa kwasikhona isizathu. There was a reason. Kwakukhona isizathu. But the devil have never known the reason why. uSathana akayazi kwakuthini. Because God wants to see your stubbornness. uThixo wayefuna ukubona ukuqaqatheka kwakho. He wants to see your stubbornness against him. Wayefuna ukubona ukuqaqatheka kwakho nguye. But if you are not stubborn, Uba basingaqaqathekanga, your inner man, your sazelo isazela sakho your will conscious talk to you. sawuthetha nawe. And it will stand before God and ask for forgiveness. Kodwa sime phambi koThixo sicela uxolo. And therefore, that's why he said, the man said that time when he talked to the Lord, Mayethetha noYesu le ndoda. because he have heard a voice one day, Waliva ilizwi ngelinye ilanga. and he said, Lord, restore into me Wathi Yesu faka kum salvation usindiso lwakho and power and one spirit, nomoya omnye so I can stand in the workplace. ukuze ndihlale endaweni elungile. And that moment the Lord restored that man. uYesu ngelo xesha elo wathetha naye wammilisela. That man was restored, that man. Wammilisela. I don't know, will I be restored at my last day? When the Lord come and visit me. Andiyazi ukuthi uyakwenza ngantoni uYesu kayefika kum. I don't know, will the Lord restore me the way he has restored that man. Andiyazi ukuthi uyoyenza nalona njengendlela eyenze ngayo kule ndoda. And that's why the next person asked him a Kungoba funny question. kungoba enye indoda yambuza imibuzo emininzi. Why you talk to this man like this? Kutheni uthanda le ndoda kanje? Do you know this guy? Uyamazi. But this man never knows the inner man. Kodwa lo ndoda engalazi ngaphakathi lale ndoda. Because we have never have a consciousness of God. Kuba wayefumene isazela kuThixo. And therefore, beloved brothers and sisters, Namhlanje bobhuti nobosisi bazalwane. that's why the book of Jude say to us, Kwincwadi kaJuda say Jude, brother of Jacob, and say to us, uthi remain with the bonding love of God. hlalani nimanyene ethandweni likaThixo. Because we never know what they have God in store for us. Ngoba siyazi into nasibekele yona uNkulunkulu. Today, here's the word. Namhlanje nalizwi. Will I have a chance and ask him? Ndiyakuba nayo ithuba ndimbuze. Ask God for forgiveness. Will the Lord say to me, surely, I will go within in the New Jerusalem. Xa isithi ndiyaqinisekisa namhlanje ndiyawungena I nawe give over this. paradise. Ndinikele inkonzo. Jesus. Nawe enhlizweni yakho sengathi ungaba noxolo. Ungalicela uxolo enhlizweni yakho. Kuziyokwazi ungena kwiJerusalem entsha. Thandazo wale ndoda waba mnye. Nkosi uzube nawe. Wathi uJesu namhlanje sizoba nawe. Njengoba silapha emnqamlezweni uYesu wayengathethi into ezakwenzeka ngelinye ilanga. Wayitinisekisa le ndoda ukuba ngabani iyalicela uxolo yaguquka emnqamlezweni wathi namhlanje sizoba nawe. Nawe namhlanje sayingathi ngaba ngumthandazo wakho ukuthi Yesu uzube nami. Noma kwenzeka ntoni ndingaphosani nesuthu. Ngoba baninzi abayapha indlela kodwa baphosane nesuthu. Baninzi abantu abafayo kodwa baphosane nesuthu.
sizilethela umshumela ujaji thandazo wami Jesu umthanda thandazo Thuba ngibulise kumoya ngcwele khona ngaphakathi kwethu. Ngibulise kuthatha umpostile, ngibulise kuthatha ubefundisi, bashumayela abadala bavangele egameni lika Jesu waseNazaretha ibandla lonke. Ndingumzalwane uJajini ke. Sindisiwe izono zami zixolelwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu. Ncedile impilo yami ngendlela emangalisayo. So shumayela izwi lesithathu. Cela ufundelwa nje incwadi kaJohn chapter 19. Verse number ngiqalele ku25 no26 nje qa. Masimbonge oh masimbonge Kwakumike ngasemnqamlezweni kaYesu unina nomsakwabo bonina uMaria umkakeploya noMaria wasemagadala. 26 uYesu ngoko akumbona unina naye umfundi abemthanda emikhona uthi kuye unina mfazi nanko umnyana wakho. 27 andule athi kumfundi lowo nanko unyoko. Bawo ingcwele Thixo namandla onke nali izwi lakho Nkosi liyaphila nasekuseni. Moya kaSomandla thetha ngalo Nkosi ngathi uyaqala, thetha ngalo ngathi uyagqibelisa. Moya ingcwele ndikhona phambi kwebandla. Baba wethu namandla ncede Nkosi Yesu. Niki nokuthetha ngalo simakade. Baba wethu namandla onke phakama Nkosi ufihle mna. Makuvela wena one
lika Yesu amen. Apha siva kakuhle kuthiwa ithi incwadi yeBhayibhile kuthe emveni koba senzekile izinto zonke amasoldati uYesu adlala ngaye. Emveni koba senzekile zonke izinto abantu uYesu bamphatha kakubi, abantu uYesu bambetha, abantu uYesu bamthuka, abantu uYesu bamthufela, abantu uYesu bamenza zonke izinto. But uJesu kuyo yonke lonto ubona unina kaYesu emile ngaseceleni komnqamlezo. Uthi qathetha kuye uthi mfazi nakunyana andulathi kuye nyana nakunyoko. Haleluya. Ngamanye amazwi apha eyona nto izothwa kakuhleli libandla kuzothi ibandla likaKristu Yesu, ibandla lingabonaniyo noNkulunkulu. Usimakade ubonisa ibandla uba malimjonge nakunyana uqhwanyiwe emnqamlezweni. Kwakunyanzelekile uYesu sesimbone bamthathe bambeke emnqamlezweni ukuze ibandla lakhe lizombona, ngoba sikwazi umbona engekho kwindawo ephezulu. Kungako sithi mfazi nakunyana, nyana nakunyoko. Uyamjonga unyoko, umfana uyamjonga umamakhe aqale ambone. Kanti ngaphambili bebekwindawo eyi-1 but uNkulunkulu ababonani nebandla lakhe. Nakubeni besendaweni enye but ababonani, ngoba ibhondi phakathi konyana nomama iqhawukile. USomandla namhlanje uzobuyisela ibhondi ukuze kuvuke ilimba phakathi kwabandla lakhe. Ibandla lizomazi uba ngabana ngubani uKristu ezimpilweni zethu. Haleluya. Funeka kwenzeke simazile uKristu uba ungubani empilweni yethu. Imessage yomnqamlezo inamandla ngendlela emangalisayo. Itshilo uKristu uba ngubani empilweni zethu ukuze sizomazi, sibe nebhondi phakathi kwakhe. Inkaba yethu ibe connected kuye, ngoba ngaphandle kwenkaba asoze saba connected naye umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele usifuna singcwele ukuze sibe libandla lakhe. Namhlanje kuhlanganisa ibandla likaKristu Yesu liyaboniswa ngokuba bandla mjongele umile emthini wehlazo, hayi babandla mbhekeli ebengenasono engenzanga nto, kodwa nakuya ngenxa yesono senu. Nakunyana womntu uyalenga ngenxa yesono senu. Akenzanga nto, zithethiwe zonke izinto kodwa wafakwa kwinkundla zonke, but impendulo yayiseyikhona. Noma saxoxa into zonke esenziwe, impendulo yayisithi asifumani njani. Mfazi nakunyana, nyana nakunyoko. Wakube kushilo uJesu kuyabuya iconnection phakathi kwebandla lakhe. Xa sobuyisela inkonzo silelo bandla funeka sifunde le connection oyingcwele lapho kamoya mayibuye umkhombile emnqamlezweni. Wathi nankuya makabonakale noba ndiyaphaphi, makabonakale noba ndihleliphi, kodwa ndimbone uba nankuya nakunyoko nakunyana. Sonikezela inkonzo ngegama likaJesu. Jesus. Njengoba siweva lamazwi bazalwane, ukubuyisela kwebhondi ebandleni likaNkulunkulu, ngoba ibandla lingena ibhondi ayilobandla, ibandla lingabheki indawo. Moya ingcwele ufunela bandla linjalo elizaba nebhondi, ibandla limanyene elihlangeneyo, bandla lizawuhlangana. Nakuleli generation yethu yona inhlungu yakho uThixo leyo, ibandla lakhe malibe linye, bandla malibe nebhondi.
sizophakamisa uPastor Mvangela umqeke siphila izwi lesine Yiwo Nkosi Bulisa kumoya ingcwele ngibulisa kutata umpostile ngibulisa utata befundisi ibandla lonke ndibulisa ngegama lika Yesu waseNazaretha ndingumvangeli umqeke ndiyazalwa kwidolophu yaseDutywa ndiyashumayela ngapha eXhorha ndizoshumayela ilizwi lesine kumazwi athethwa inkosi Yesu emnqamlezweni lifumaneka kwincwadi kaMateyu chapter 27 ndicela ozonifundela niqalile kuverse number 45 aphele kuverse number 46 we lay our crowns and worship we lay our crowns and worship we verse number 46 verse 45 kutheke kuthabathele kwilixa lesithandathu kwada kwesa kwilixa lesithoba kwehla ubumnyama phezu kwawo wonke umhlaba 46 kekaloku malunga nelixa lesithoba wadanduluka uYesu ngezwi elikhulu
kangangani na? Siyabonga moyingcwele igama lika Yesu. Uyabona ngoku silapha kule nkonzo yasemnqamlezweni. Inkonzo yamazwi athethwa nguYesu elenga emnqamlezweni ngenxa yebandla lakhe. Uyabona bese kutshiwo yalandwa usuka kwincwadi yeGenesis okokuba uThixo wadala umuntu ngezwi lakhe, akazange asebenzise izandla zakhe, akazange asebenzise zonke izinto ezinosetshenziswa ngabantu xa besenza into, kodwa yena wasebenzisa nje kuphela izwi lakhe. Wathi masenze umuntu, wambeka egadini eDeni kwindawo engcwele yakhe. iBhayibhile ithi umuntu wazihlanganisa nesono ekwindawo engcwele. Kwaqala ehlabathini sabona ukufa, into eyayingazange yabakhona yaqala yangena ehlabathini. Kwajuja ihlabathi lonke ukufa ngenxa yesono sikaAdamu. Bonke abazalwayo bezalwa emveni kukaAdamu bazalelwa phantsi kwesiqalekiso sesono. Babakhona abantu uThixo wabakhupha ngoba ngelixesha abantu badla isono, kungelixesha kuqhawuka unxibelelwano phakathi komntu noThixo, okanye ngamanye amazwi uqhawuka ubuhlobo bukaThixo yena nebandla lakhe. Wabafunda iBhayibhile wabathuma uMoses, abhane ndiyakhulula abantu ababanjwayo ngenxa yesono sabo, ngoba abantu sebethe banikelwe kuFaro yayingunobangela yayisisono sabo. Ngoba singekho isono akukho kufa. Amen. iBhayibhile ithi noMoses lowo wayethunyelwa babonke ekhulula ibandla, bathi phakathi endleleni waphelelwa endleleni akayofika kwilizwe laseThembiso. Noma wafunda ngoNowa naye wasindisa abantu, bathi wahlangana nesono, wadla udiliya wase wanxila. Ngoku uThixo waphelelwa lithemba lihlabathi, bonke abantu endibathumileyo ehlabathini bonke bazihlanganisa nesono. iBhayibhile ithi kwahlalwa intlanganiso kwezasemazulwini indawo. Yawuthuma bani ehlabathini ayofela ihlabathi, ndibathumile abathunywa bam, kodwa bawenzanga umsebenzi ogqibeleleyo. Umsebenzi wabo awukhange ugqibelele emehlweni wam ndinguThixo. Waqala wavela uYesu yena ngokwakhe enguThixo, wathi ndiyaya ehlabathini ngoba le nto imbangela uba makafuna ubheka kulo ihlabathi. Uyabona phakathi komntu noThixo kunento eqhawukileyo, uba ngajonga iinyembezi zikaThixo uyakhala imihla namalanga ngoba kukho unxibelelwano kaThixo nomntu. uSathane ubanenyuka eyohleka uThixo, ehlekisa ngebandla, ethi ibandla lisesandleni sami. Wehla uYesu uthexa ngabantu efika apha emhlabeni. Jonga iBhayibhile, ubashumayeli abashumayeli beprofetha besithi intombi yawumitha izale unyana, yena uyaba ngumthetheleli. Ngelixesha uYesu elapha kula mnqamlezo akasamanga nje ume kwindawo kamthetheleli, uyathethelela ibandla kumnikazi walo, ngoba ngokwibandla alisekho mnikazi walo.
walanga umkhathaleli phambi kaNkulunkulu ngexesha bethwayo ngexesha bakanyela intoba ngexesha uYesu bethwayo vele abantu abenze isono bebekatswa bebethwa andibekuba khona imivimba ngokwesono zabo uba ngabantu bajonge ngeqeza bekusaziwa ngokwasebukumkanini ntoba isigwebo somntu wesono esithile imivimbenga bathi no andobilayo abanemivimba yaziwayo bekuye kuthi xa kubanjwa umntu kumphengulula incwadi kuthiwa esi sono nantsi imivimbo yaso kodwa xa kufikwa kuYesu imivimbo yakhe yayingabalwa wabethwa imivimbo uYesu engabalwanga wabethwa imivimbo wathi wajonga uThixo ejonga uYesu wabona enyukunyuku sisono ngoba ngela xesha umntu abethwayo umvimba wakhe inamba yomvimba ibikhala igama lesono sakhe but uYesu yena wabethi kayajonga uThixo ngoba ebebona inamba yesono asasi isono salo ebebona inamba yemivimba asasi isono sakhe bathi kayajonga uYesu le ndawo wabangathi uyamjonga lani imivimba sesiphina sisono kwasuke kwabamnyama kwabujaso wathatha zonke isono sehlabathi akazangathatha isono siyi-1 wathatha sonke isono sehlabathi yonke ngokulento wathi ehlele emnqamlezweni ilanga lehluleka kumjonga ngoba kathwelanga sono sinobizwa ngegama esikaYesu isono asinagama sinobizwa ngalo ngoba ibandla lalone ngokugqithisileyo wasithabatha komzimba wakhe ilanga lehluleka ebekhona amabhada abethelelweyo kwathi ilanga lama kwabe bevimba yabaleka kodwa xa kufikwa kuye kwasuke kwabamnyama ngenxa yesono labaleki la njenxa qala uba mnyama ehlabathini wakhala ngezwi lakhe wathi Eli lama sabakthani besamamele besithi ubiza uEli wathi Thixo wami undishiya ngani ngalokho uNkulunkulu ujonga emnqamlezweni wake wabona ihlazo lilanga siphambanweni waflayithela wathi ndiyahluleka ujongana nesono amehlo wami ayahluleka waflayithela uNkulunkulu waza wamva kwabamnyama ehlabathini wakhala wathi Thixo wami undishiya ngani undishiya ngani waba ngathi uNkulunkulu uThixo omkhulu ndiyazama ukuguquka ndiyafuna ukujonga bathi lo msipha waphathiswe ngazo zonke iintlobo zesono amehlo wami ayahluleka waflayithela kwabamnyama ehlabathini abamnyama ehlabathini ngelo xesha uzama unxibelelwano phakathi komntu noThixo ngexesha thwela isono thabatha isono sami wathabatha isono sakho thabatha isono sami wathabatha isono sakho akavumanga ubuyela kwikomkhulu lakhe engasehluthanga isono sethu akavumanga ubuyela kwiphothwa lakhe ababazalwane phakathi kwaThixo nebandla kusekhona ubutshaba wathi tata undishiya ngani yanikela futhi wenza wele hama kholwa wena uyidwe
Sinawuhlabela lo mhlabelo bazalwane siya kwilizwi lesine. Tunomuntu anyusa inhliziyo yakhe. Inyusa inhliziyo yakho nawe namhlanje. Siphakamisa umshumela uMaqobo. Wenza ngcwele. Ndiyabulisa ke umoya oyingcwele omnikazi webandla. Ndibulisa utata umpostile, ndibulisa utata befundisa abavangeli abashumayeli, otata bedala, otata omama, ibandla lonke egameni lika Jesu. Amen. Ndingwakwamaqobolo ke ndiyazalwa kwidolophu yaseCofi Mvaba, kodwa ngokokushumayela ndisemqanduli. Eyona nto ibalulekileyo enhlizweni yami ukubana ngabantu bandisindisiwe, ndixolelwe izono. Ndiyamthanda kakhulu Yesu oyincedayo impilo yami. Cela sithatheni iBhayibhile zethu sityhile ilizwi lethu lesihlanu kwincwadi kaYohane chapter number 19 iverse ngo-28. Hakekho onjengawe ngaliswa nawe phakathi phakathi hayakekho njengawe hakekho njengawe verse number 28. Jesus. Emveni koko uYesu esazi ukuba zonke izinto sezifezekile ukuze sifezeke isibhalo wathi ndinqaniwe. Yeah, Jesus. Ithi iBhayibhile kule ndawo emveni koko uYesu kuba esazi ukuba zonke izinto sezifezekile ukuze kufezeke isibhalo wathetha izwi elilodwa wathi ndinqaniwe. Akasukanga uYesu wathetha elilizwi lobana ngabantu ba unqaniwe.
kungakhange kuqale kufezeke i-assignment ekufanele ba unyathele kuzo kunendawo aqale wahamba kuzo phambi kokubana ngabantu baade uthetha elilizwi ngoba izinto zimehlele endleleni wawabekwa amabala bamonyelisa abantu bamthuthisa abantu babele mngqikiva umsipha wakhe mawuhlakazelisa mawenza into engento kodwa akwaphela lapho ngoba isibhalo bekungekafiki ixesha lakubana ngabantu basifezeke ekumele bathatha la mazwi uwathatha asehlungwini yakubana ngabantu abona ihlabathi ukubana ngabantu balamile ihlabathi into elidingayo lidinga ilizwi likathixo into lunabangela wabathatha la mazwi wakubana ngabantu babe uqaliwe ukuba uyabona kwakwahla emnqamlezweni kunabantu abangekathilekelwa. Hallelujah. Ithi ibhayibhile yami phambi kokuba uyasaba uzathatha la mazwi kwaqala kwaqazuka ikhuselo akhakeka amangcwaba abuye akhakeka namawa kodwa uyasumila ngezwa lilodwa ngoba uyabona ihlabathi libi ngoba uyabona ihlabathi lonakele akhandithi lunge kakuhle uthathe lizwa lilodwa uthi ndiqaliwe ndiyababona abantu bakatata wami bayaphala ngazantsi emhlabeni athi ladaba ngomzimba wami ahlakazisaliweyo ngabasondati nabayuda kanti ngasenhliziyo yami luxano sengathi namhlanje xa uyasathatha amazwi asemnqamlezweni ibandla likatshilakalo okanye kungavuki intshisakalo yebandla lizawuqalwa ngabantu abangaphandle ehlabathini. Hallelujah. Yesu uyathetha namhlanje. Thetha sazinhlungwini ngoba ihlabathi lisanyanyeni kodwa phakathi inhlanga phakathi kwakhe emhlungwini benhliziyo yakhe uyabona abanye bapheka ngapho abanye bapheka amakholani kodwa izwi lilathobelayo ngalo ukuba ndiqaliwe injongo yalonto ukubana ngabantu ihlabathi malisindiswe egameni likaYesu. Cela ubuyisa lenkonzo. Wenza ngcwele amakholwa wena uyingcwele wenza ngcwele wenza ngcwele amakholwa
Sisamamele basana nukuthetha kwenkosi yesemnqamlezweni. Nangalena nje moment sengase umuntu ungayayivula mo inhliziyo yakhe. Sokuthi nelizwi ifocus yakho ingalahleki. Inhliziyo yakho ingalahleki kumameleni. Ngoba ilizwi alithethwa kumoya ingcwele kule ndawo. Linento lidalayo. Siphakamisa uPastor Ndiyambulisa kumoya ingcwele umnikazi webandla ikhona phakathi kwethu. Ndibulise utata, ndibulise wonke umzimba kaKristu. Ndingumfundisi wanisi, ndizalwa kula ndawo yasecala kodwa ndishumayela eBhayi. Ndizawucela sifumane ilizwi kwincwadi kaYohane uchapter 19 sifunde kuverse 30. Kwahlalwa phansi kwahle lwakhona kwagqitywa bona yempilo kwahlalwa phansi kwahlelwa khona kwagqitywa khona
wathi xa ngoko uYesu wabeyamkele iviniga wathi kugqityiwe. Siyabulela Nkosi ngezwi lakho in Jesus name, amen. Andizuthetha ntwinde ngoba usukela iqalile iPasika izolo siyalandwa istory sasemnqamlezweni. Ndizawuchaphazela nje into encinci ngebali lomnqamlezo. Amen. Bathi ekulahlekeni kwabo abantu uThixo nezulu lonke liphelele benza iplan yokubahlangula abantu ngoba ekulahlekeni komuntu nebandla belikwalapho ekulahlekeni. uThixo wenza iplan yokuhlangula abantu. Now wathwalisa umnqamlezo wanyuka nawo iGolgotha eqale wabethwa. Amen. Umzimba wakhe ngexesha babembetha wakungaba uyabethwa wawuvulwa. That's why xa uvuliwe umzimba kaYesu uyaqala athi ndinqabiwe. Langena ihlabathi emzimbeni wakhe, langena ibandla emzimbeni wakhe, waqokelela izizwe ezahlukene wasifaka emzimbeni wakhe, wabuya wathi ayikho into endisayilindileyo, kugqityiwe, kugqityiwe, wonke lo msebenzi ufezekile, kugqityiwe. Ayibona aba baseChina naba baseEngland ngibabona bekulo mzimba, ayisekho into endiyilindileyo, kugqityiwe, kugqityiwe. Ntona enye ndingayithetha, amarhele bebebaya ngawo, bebengazi intoba benza lo msebenzi, ngoku ndibona ufeziwe, ugqityiwe lo msebenzi, ugqityiwe lo msebenzi, ugqityiwe lo msebenzi, ugqityiwe lo msebenzi. Yintoni wena ozakala ngayo empilweni yakho? Ugqityiwe lo msebenzi.